UJada uthatha iiyure ezi-3 ukudilivarisha amaphephandaba amayi-189 xa edilivarisha. Ngoko ke sifuna ukwazi uba uJada nge-awara nganye udilivarisha amaphepha amangaphi. Isentensi yokuqala isixelela ukuba uJada uthatha iiyure ezi-3 ukudilivarisha amaphepha amayi-189. Masimbhale phaa ngezantsi ke 189 wethu ke. Simbhale ngombala ohlukeneyo kulo phezulu ukwazi iza kucaca kakuhle. Ngoko ke sifuna ukwazi ukuba uJada udilivasha amaphepha amangaphi nge-awara nganye. Ngoko ke siza kuguqula ke 189 simbeke ngaphezulu, 189 ke yi-numerator yethu. U-3 ke yena ke sizawumbeka phaa ngezantsi ke. U-3 ke yena ke yi-denominator yethu. Ngoko ke uthatha iiyure ezi-3 udilivarisha amaphepha amayi-189. Ngoko ke sifuna ukwazi ukuba u-3 ungena kangaphi ku-189. Okay ke, 1 plus 8 ngu-9 lowo, plus 9 ibe ngu-18 lowo. Ngoko ke uyakwazi u-3 kungena ku-189. Ezi sum zombini apha e-right nase-left ziyafana, qha le ise-right siyibhala ukuba zifuna usimplifaya. Make siye phana ke, u-3 ku-189, u-3 ku-18 uya ayi-6, 6 times 3 ngu-18, thabatha u-9 simzise ezantsi, 18 thabatha 18 akasiniki nto. U-3 ku-9 uya ka-3, u-3 xa umphinda ngo-3 ufumane u-9, asinayo ke ngoku i-remainder. Xa udivayida ke ngoku u-189 ngo-3 ufumana u-63. Xa uphinda udivayida u-3 ngo-3 ufumana u-1. Ngoko ke funeka udivayide i-numerator denominator ngenamba efanayo. Ngoko ke nantsi i-answer yethu ke, sine-63 newspapers nge-awara nganye. Ngoko ke singayibhala ngolu hlobo, uhlobo lapha ezantsi ke nantso ke, singayibhala uhlobo as u-63 over 1. Siphendile ke umbuzo wethu ububuza ukuba nge-awara nganye mangaphi amaphepha uJada awadilivarishayo. Safumana u-63 ke, nanko ke simbhalele phaa ngezantsi ke. Nantso ke impendulo yethu ke, 63 newspapers nge-awara nganye.